Bora da a chroeso cynnas i bawb ohonoch chi i Wasanaeth cynta 2021. Blwyddyn newydd dda i bawb ohonoch chi a gobeithio eich bod chi wedi cael dolyg braf. A diolch i Gwion a Sera ac Aneirin am arwain y gwasanaeth dy Sul dwytha. Wan, cyn i fi fynd dim pellach, rhag ofn i chi gael panic sbora yma ac edrach allan trwy ffenast yn gofyn pam maen nhw'n cael tywydd mor rhyfedd yn Llansannan. Dwi wedi recordio hwn o flaen llaw achos o'n isio recordio tra oedd na eira, a mi glywch chi chydig o blant y pentra'n sledjo tu ôl i mi. Ond mae'n hyfryd ar flwyddyn newydd gallu cyd-addoli a gallu rhyfeddu at ogoniant Duw yn ei greadigaeth, hyd yn oed pan mae yna eira sy'n gallu creu traffarth i un neu ddau ohono ni pan da ni isio mynd ar yn ffordd a gwneud yn gwaith arferol. Ond ta waith, boi ti yn braf, yn law, boi ti yn flwyddyn echrydus fel 2020, neu sut bynnag fydd 2021, mae gennym ni fel Cristnogion le i foli'r arglwydd, i ddiolch i Dduw, i ryfeddu at i ddaioni fo fel tad mab ac ysbryd glân. Ac i'w foli fo fel da ni'n gobeithio wneud hefo'n gilydd bore yma. Mae Salm 148 yn deud fel hyn: molwch yr arglwydd o'r nefoedd, molwch ef yn yr uchelderau. Ac yna mae yna hyd yn oed gyfeiriad at eira, meddyliwch yn adnod 8. Molwch yr arglwydd o'r ddeiar, chwyddreigiau a'r holl ddyfnderau, tân a chenllysg, eira a mwg, y gwynt stormus sy'n ifydd i wair. Felly, wrth i ni foli y bore yma, da ni'n ymuno hefo'r holl greadigaeth yn rhoi clod i Dduw. Ac ar gychwyn blwyddyn newydd, mi fyddwn ni yn ystyried heddiw hefo'n gilydd Abraham. Da ni'n mynd i glywed darlleniad o Hebreaid pennod 11 ar Ffydd a ddangosodd Abraham i fod yn esiampl i ni wrth gychwyn blwyddyn newydd ansicr hefo'n gilydd. Ond cyn i ni fynd at hynny, dewch i ni foli hefo'n gilydd wrth wrando neu ganu y bore yma yr emyn Iesu, yr oll i Iesu, popeth ydw i fi a'r cwbl dwi eisiau fod. A mae'r pennill yn deud fy ngobeithio'n am cynlluniau i, rwy'n cyflwyno'r rhain i ddwylo diogel di. A dyna da ni eisiau wneud ar gychwyn blwyddyn newydd. Hoelio'n sylw ar Iesu Grist a rhoi y cyfan sydd o'n blaenau ni yn ei ddwylo fo ac ymddiried yn aioni a chariad Duw tuag ata ni. Oh
Wel, dwi wedi dod mewn o'r oerni. Gymaint y dwi yn licio eira, dwi ddim cweit ddigon hirt i drio gwneud gwasanaeth cyfa allan yn yr eira. Dwi'n meddwl bod yna neb yna chi angen yngweld i yn rhynnu o flaen eich trwy'n chi. Ond da ni yn cael y cyfle arbennig yma bore yma ar gychwyn blwyddyn i edrych ymlaen ac i gyflwyno gwahanol elfennau o'n bywydau ni, yr gobeithion, y dyheadau hynny da ni wedi bod yn canu amdanyn nhw i Dduw a gofyn iddo fo fod ar waith yn yn byd ni, wrth gwrs, ond hefyd yn yn bywydau ni fel unigolion ac fel eglwysi. Fel o'n i sôn, yn nes ymlaen, mi fyddwn ni'n cael darlleniad o benod 11 llythyr at yr Hebreaid a Haf Evans Henllan sy'n mynd i fod yn darllen i ni o'r gychwyn y benod i fyny at adnod 3 ac yna y darn sydd yn sôn am Abraham o adnod 8 i adnod 16. Ond cyn hynny, da ni am gael cyfle i weddio hefo'n gilydd. Ac yn benodol, fel o'n i'n sôn, da ni'n mynd i gael cyfle i gyflwyno pethau i Dduw sydd yn pryderu ni yn bersonol, yn deuluol, amgylchiadau arbennig yr ydych chi o bosib yn eu canol nhw. Dyma ni gyfle i roed y cyfan o flaen gorsedd y Duw holl a lluog. Mi fyddwch chi'n cofio'r adnodau cyfarwydd hynny o Philippiaid penod 4, lle mae Paul yn annog Cristnogion fel hyn. Peidiwch â phryderu am ddim, ond ym mhob peth gwneler i'ch deisyfiadau yn hysbys i Dduw, trwy weddi ac ymbil ynghyd â diolchgarwch, a bydd tangnefedd Duw sydd gorywch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Felly, da ni am gychwyn hefo cyfnod bach o dawelwch i bawb ohonan ni allu cyflwyno y gweddia personol hynny i Dduw ac yna mi na i yn arwain ni mewn gweddi. Felly dewch i ni droi at Dduw a gweddio hefo'n gilydd rwan. O arglwydd. Ar ddechrau blwyddyn newydd fel hyn, da ni'n gofyn nid i yn cynnal ni, a'n harwain ni fel bod yn bryd ni arna ti i'w chlaw popeth yr holl ofalon yn y byd sy'n gallu denu'n sylw ni mor rhwydd. Arglwydd rhod yr as, i'n gwneud ni'n eiddgar, gweitha'r sefyllfaoedd anodd y byddwn ni'n ei wynebu, yn eiddgar i dyfoli di, i thwasanaethu di, ac i weld mwy o goniant y gwaredwr trwy waith yr ysbryd glân arno ni, wrth i ni ddarllan a gwrando ar dair. O ysbryd sanctaidd, gweithia na ni lenni, fel y bydd yn meddyliau ni'n cael ei siapio yn gynyddol gen i ti. Fel bod gynnon ni galonna yn llawn diolchgarwch a llawenydd, wrth i ni sylweddoli mawredd cariad Duw tuag ato ni yn Iesu Grist. Yr un yr ydyn ni newydd fod yn dathlu i ddyfodiad o un byd ni. Bod mab y Duw tragweddol wedi bod yn barod i wisgo cnawd ac ennill buddigoliaeth unwaith am byth dros bechod marwolaeth ar un drwg. Diolch i ti am dy ras o arglwydd Iesu ac am dy dosturi yn dod yn isel i'n galw ni i ddod ata ti i gael gorffwys i'n heneidia. O dad Tregarog, bydd yn agos y bore yma at yr rhai sydd mewn poen, y rhai sy'n galaru, y rhai sydd mewn cymyla o ofid. Ac nid i hatgoffa nhw fel mae dair di yn deud, bod yr arglwydd yn cynnal pawb sy'n syrthio ac yn codi pawb sydd wedi ei darostwng. Dadnefol, agor yn llygyd ni i weld sut y gallwn ni gario beichia'n gilydd a dysga ni sut mae ymddiried yn llwyr yn dy waith goruwch naturiol di,
ac i ni fod yn disgwylgar, yn eiddgar am gael gweld cyflawnder dy deyrnas di. O dad, yn dy fawredd, yn dy sancteiddrwydd, gwranda'n gweddi ni rwan, nid oherwydd bod gynnon ni unrhyw hawl yno ni'n hunin, ond oherwydd yn bod ni'n cyflwyno'r cyfan yn hyderus, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist, y concwerwr. Amen. Hebreaid 11. Ffydd. Yn awr y mae ffydd yn warant o bethau a gobeithir amdanynt, ac yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Trwyddi hi, yn wir, y cafodd yr rhai gynt enw da. Trwy ffydd yr ydym yn deall i'r cyfanfyd gael ei lunio gan air Duw yn y fath fodd, nes bod yr hyn sy'n weledig wedi tarddu o'r hyn na dyw'n weladwy. Trwy ffydd, yr ufuddhaodd Abraham i'r alwad i fynd allan i'r lle roedd i'w dderbyn yn etifeddiaeth. Ac fe aeth allan, heb wybod i ble roedd yn mynd. Trwy ffydd, yr ymfudodd i wlad yr addewid fel i wlad estron, a thrigodd mewn pebyll fel y gwnaeth Isaac a Jacob, cyd etifeddion yr un addewid. Oherwydd yr oedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaeni, a Duw yn bensair ac yn adeiladydd iddi. Trwy ffydd a Sara hithau yn ddiffrwydd, y cafodd nerth i genhedlu plentyn cymaint ei oedran, am iddo gyfrif yn ffyddlon yr hwn oedd wedi addo. Am hynny felly, o un dyn, a hwnnw cystal â bod yn farw, fe gododd disgynyddion fel ser y nef o ran ei nifer, ac fel tywod dirifedi glan y môr. Mewn ffydd y bu farw'r rhai hyn oll, heb fod wedi derbyn yr hyn a addawyd, ond wedi ei weld a'i groesawu o bell. A chyfaddef mae dieithriaid ac ymdeithwyr oeddent ar y ddaear. Y mae'r rhai sy'n llefaru fel hyn yn dangos yn eglur ei bod yn ceisio mamwlad. Ac yn wir, pe buasant wedi dal i feddwl am y wlad yr oeddent wedi mynd allan ohoni, buasant wedi cael cyfle i ddychwelyd iddi. Ond y gwir yw ei bod yn dyheu am wlad well, sef gwlad nefol. Dyna pam nad oes ar dduw gywilydd ohonynt, nac o gael ei alw yn dduw iddynt, oherwydd y mae wedi paratoi dinas iddynt. Sut flwyddyn fydd 2021 tybed? Dyma'r cwestiwn sydd wedi cael ei ofyn gan lwythi o bobl ar teledu ac ar y we. Cwestiwn sydd siŵr o fod ar feddyliau nifer ohono ni y dyddiau yma, yn enwedig pan ydym ni'n edrych ar y newyddion ac yn cael yn brawychu, a deud y gwir, wrth i'r graffiau ma ddod allan yn dangos yr haint yn ymledu fwy ac yn fwy a y cwestiynau mynd yn fwy ac yn fwy dyrys ynglyn â beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Mae'n siŵr bod chi fel fi hefyd wedi clywed nifer o'r datganiadau sgubol yn cael ei gwneud. Gwyn teg ar dôl di, 2020 ydy un o'r un mwyaf parchus, mae'n ar ei lot gwaith na hynny. Ond o ddeud bod ni'n falch o weld 2020 yn mynd, pam mae pobl yn tybio bod 2021 yn mynd i fod yn well? Ydyn nhw'n meddwl bod y brechlyn yn mynd i sortio pob peth allan mewn chwynciad? Di'r arbenigwyr ddim yn meddwl hynny yn ôl y sôn na di. Ne ydan ni yn meddwl na all Lenni fod cyndrwg a llynadd achos rhyw fath o ofergoeliaeth. Dwi'n bod y dywediad Saesneg yma, lightning never strikes twice. Da ni cael blwyddyn ofnadwy, allwn ni'n cael blwyddyn ddrwg eto. Dwi'n ni'n faint ohonoch chi gafodd eich dal yn yr eira wsos dwytha.
Ond mae eira yn tueddu i wneud hynny. Mae'n gallu fod yn dywydd ddigon twyllodrus yn dydy. Achos os da chi heb checio'r tywydd, ac os da chi'n canolbwyntio am gyfnod hir ar rhywbeth heb godi'ch golwg i weld be di tywydd tu allan, mae'r byd o'ch cwmpas chi'n gallu newid heb i chi sylwi yn dydy. Ac yn ddigon hawdd, mi allwch chi gael eich dal yn sownd achos bod 'na lwyth o eira di dod yn ddistaw heb i neb sylwi a creu problemau mawr i chi. Wel, yn yr un ffordd, mae'n ddigon hawdd i Gristnogion gael i dal hefo llwchfeydd o syniadau a meddyliau di-dduw sydd o'n cwmpas ni. Ac felly, mae rhaid i ni fod yn ofalus nad ydyn ni yn dilyn y byd yn deud pethau ac yn gobeithio am bethau heb unrhyw sail iddyn nhw, achos nid dyna ydyn ni'n weld yn y Beibl. Mae'r Beibl yn naturiol yn lyfr gobeithiol eithriadol yn cynnwys y newyddion da, ond mae o wastad yn obaith bywiol a sylfaeni cadarn a ffendant i'r gobaith hwnnw yn Iesu Grist. Felly, wrth i ni ystyried efo'n gilydd bore yma, dwi am awgrymu nid yn gymaint bod ni'n meddwl am addunedau blwyddyn newydd, ond dwi eisiau i chi a finna feddwl o ddifri bore yma. Be mae'n bryd ni arno fo? Be ydyn ni'n dyheu amdano fo leni yn fwy na dim arall? Ac wrth i ni feddwl am hynny, dwi eisiau ni droi at esiampl Abraham. A gweld y ffordd mae Hebreaid pennod 11, da ni newydd glywed y darlleniad ohono fo, yn disgrifio'r dylanwad a gafodd i ffydd o ar ei fywyd o. Fel ag yr ydyn ni ar hyn o bryd yn tueddu i edrych yn ôl yn hiraethus at cyfnod cyn y pandemig yma, felly hefyd oedd yr Hebreaid, Cristnogion o gefndir Iddewig, yn cael eu temtio i ddychwelyd at hen ffordd o fyw, yr hen drefn yna o ddilyn arferion y grefydd Iddewig. A mae'r llythyr at yr Hebreaid yn anogaeth gref iddyn nhw beidio mynd yn ôl at hen drefn, peidio cael eu twyllo i feddwl bod dilyn yr seremonia Iddewig yn well na Iesu Grist, achos os liciwch chi brif negas llythyr at yr Hebreaid ydy dos na ddim byd yn rhagori ar yr arglwydd Iesu, a mae'r holl ddefoda'r seremonia Iddewig yn yr Hen Testament yn cyfeirio ni at Iesu Grist fel y cyflawniad o waith Duw. Felly, wrth i ni wrando ac ystyried yr adran a ddarllenwyd o Hebreaid 11, dwi am i ni sylwi ar y ddau beth sy'n cael ei ddeud yn yr adnodau ddarllenwyd am Abraham. I ddechrau, mae'r llythyr yn datgan ac yn disgrifio i ni y ffaith bod Abraham wedi cael ei ddisgwyliadau yn seiliedig ar yr hyn yr oedd Duw am ei wneud, ac nid ar ei amgylchiadau presennol. Mi oedd disgwyliadau Abraham yn dod ar sail be oedd Duw am ei wneud, nid sut oedd pethau arno fo ar y pryd. Dyna di'r pwynt cyntaf. A'r ail beth ydy fod Duw wedi paratoi ar ei gyfer o, a bod gan Dduw ddim cywilydd ohono fo. A mi orffennwn ni yn ystyried be mae hynny yn olygu i chi a fi sydd yn credu y bore yma. Ond dewch i mi gychwyn yn darllen rhai o'r adnodau o Hebreaid 11 eto. Mi ddarllenau Hebreaid 11 adnod 8 i 10 i ddechrau. Trwy ffydd yr ufuddhaodd Abraham i'r alwad i fynd allan i'r lle yr oedd i'w dderbyn yn etifeddiaeth, ac fe aeth allan heb wybod i ble roedd yn mynd. Trwy ffydd yr ymfudodd i wlad yr addewid, fel i wlad estron, a thrigodd mewn pebyll, fel y gwnaeth Isaac a Jacob cyd etifeddion yr un addewid. Oherwydd yr oedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaeni, a Duw yn bensaer ac yn adeiladu iddi. Disgrifiad o Abraham da ni'n gael ydy rhywun oedd yn barod i wrando ac ufuddhau i Dduw nad oedd o'n gwybod yr holl fanylion o be oedd yn digwydd. A dyna ydy ymddiried yn rhywun ynde. Mae yna lot o bethau da ni ddim yn wybod pan ydyn ni'n ymddiried ac yn gweithredu ar sail yr ymddirieddaeth honno. Dydwch bod yna rhywun yn dweud, o na i brynu bara
i chdi, a bod chi'n trystio y person yna, newch chi roed yr arian iddyn nhw, heb wybod pryd ac yn lle a pa fath o fara yn union da chi'n mynd i gael, mae yna ymddirieddaeth yna. Ac yn yr hanes yma, da ni'n cael yn atgoffa bod Abraham wedi cael ei arwain i wlad Canan, gwlad yr addewid. Gwlad mae'r Hen Testament yn ei disgrifio hi fel un sydd yn llifeirio o laeth a mel. Ond yng ngwlad yr addewid pan mae o yno, mae o'n cael ei ddisgrifio fel un sydd yno fel rhywun estron. Mae o'n aros yno mewn pabell, fel rhai eraill o'i etifeddion. Mae adnod 13 yn mynd mor bell a dweud mae dieithriaid ac ymdeithwyr oedd yr hynafiaid. Pam hynny, tybed? Mi gawson ni, diolch byth, fel teulu, yn ystod mis Aws, mi gawson ni gyfle i fynd ar wyliau. Gwyliau at mam a dad yn Ynys Môn. O'n i'n mynd i ddweud ar Ynys Môn? Yn Ynys Môn, fuon ni. Ond oherwydd y cyfyngiadau, mynd yna hefo pabell ac aros yn rar tu allan i dŷ mam a dad. Diolch i chi am y fraint ono. Ond nath na neb ddeud wrthon ni'n ystod y cyfnod yna, o, da chi di mynd i fyw at dy fam a dy dad. Na, da chi di mynd i aros. Pam? Oeddan ni mewn pabell. Yn naturiol, y gwahaniaeth rhwng cartref a pabell ydy bod pabell dros dro. Ac mae o'n dangos bod yr arhosiad yn mynd i fod yn un dros dro ac nid yn final destination. Felly, bod Abraham yn barod i wrando ar Dduw a mynd i'r wlad ddiarth yma, nath o ddim bodloni ar hynny. Nath o ddim cyrraedd gwlad yr addewid a dweud, dyna fo, dwi'n sorted, dos na ddim mwy i ddod. Na. Mi oedd ei ffydd o yn yr arglwydd Dduw wedi siapio i ddisgwyliadau fo i'r fath radda nes i fod o'n disgwyl rhywbeth llawer mwy, llawer rhagorach na'r hyn brofodd o yng ngwlad yr addewid llythrenol yng Nghanan. Mi oedd o'n disgwyl am rhywbeth llawer mwy cadarn, diogel a thregwyddol. Dyma be mae adnod 10 yn ei ddweud. Oherwydd yr oedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfeini, a Duw yn bensaer ac yn adeiladu iddi. A mi allwn ninna heddiw ddysgu o hyn hefyd. Bod iechyd ni a'n teulu yn eithriadol o bwysig i ni, bod yn gobaith ni y bydd y cyfyngiadau Covid yn llacio mwyn i ni gael mwy o fywyd normal yn ôl yn rhywbeth yn naturiol yr ydyn ni'n edrych ymlaen ato fo, ac yn rhywbeth i ni ddiolch i Dduw amdanyn nhw pan ddown nhw, ddylia ni ddim gostwng yn disgwyliadau i fodloni ar hynny yn unig. Dim leni, nac unrhyw flwyddyn arall mewn gwirionedd. Achos os ydyn ni yn gosod yn disgwyliadau ac yn dweud yr un peth dwi isio ydy iechyd, yr un peth ydw isio ydy cael fy mywyd normal yn ôl, lle mae Duw yn hynny? Sut allwn ni ddeud wedyn na gobaith Cristnogol ydi o? Mi fysa pobl sydd ddim yn credu o gwbl yn deud yr un peth debyg. Os na dyna di'n hagwedd ni, mae o chydig bach fel plentyn yn agor i anreg dolig ac yn chwarae hefo'r papur lapio, ac yn anghofio na'r anreg tu mewn ydy y peth sydd wedi cael ei ddarparu ar ei gyfer o neu hi. Ac i ni sydd yn credu'n Iesu Grist, mae rhaid i ni gofio bod gan yr arglwydd rhywbeth llawer gwell ar yn cyfer ni. Y disgrifiad ydy bod na gartre newydd y mae'r arglwydd wedi sicrhau lle nad oes na ddim o ddryswch a phoen a marwolaeth y byd syrthiedig yma yr ydyn ni yn byw ac yn profi i ddyn o ar hyn o bryd. Felly y cwestiwn i ni ydy pa addewidion gan Dduw sydd yn sail i'n disgwyliadau ni leni. Y dyheadau hynny o'n i'n sôn amdanyn nhw ar y cychwyn. Ydych chi yn edrych ymlaen neu'n gobeithio'n dyheu am fywyd braf leni achos bod Iesu Grist i ddeud y bydd i bobl yn cael bywyd braf? Na. Dydodd Iesu rioed hynny na ddo. Neu be am yr addewid glwson ni amdano fo wsos dwytha gan Aneirin o Salm 23. Ie, perhodiwn ar hyd glyn cysgodangau, nid ofnaf unrhyw niwed.
Canis yr wyt ti gyda mi, dy wialen a ffon am cysurant. Mae chi a ddewid i osod fel sylfaen i'n disgwyliadau ni de, be bynnag ddaw. Iechyd, afiechyd, problema, colli gwaith, be bynnag ydy'r dyffryn tywyll di y glyn cysgod anga, does am angen i ni ofni fo os na'r arglwydd ydy'n bugail ni. Mi fydd o yn cysuro ni, mi fydd o hefo ni, ac mae'n iawn i ni ddisgwyl hynny oherwydd bod yr arglwydd wedi rhoi yr addewid yna i ni. Felly be di'n disgwyliadau ni? Mae disgwyliadau Abraham yn seiliedig ar be mae Duw am i wneud, nid ar ei amgylchiadau presennol. Ac ar ben hynny, yr ail beth dwi eisiau tynnu'ch sylw chi ato fo, ydy bod yr arglwydd yn paratoi ar gyfer i bobl, a bod gynno fo ddim cywilydd ohonyn nhw. Pan da ni'n edrych ymlaen, neu'n dyheu am wahanol bethau all ddigwydd yn 2021, be am i ni feddwl am y geiriau yma sy'n sôn am Abraham a rhai eraill o gymeriadau ar Hen Testament sydd yn cael eu crybwyll yn Hebreaid 11, adnod 16 o benod 11 di hon. Ond y gwir yw ei bod yn dyheu am wlad well, sef gwlad nefol. Dyna pam nad oes ar Dduw gywilydd ohonynt, nac o gael ei alw yn dduw iddynt, oherwydd y mae wedi paratoi dinas iddynt. Faint bynnag o ddryswch, ofn, ansicrwydd yr ydych chi a fi yn ei brofi heddiw bore y dyddiau yma. Cofiwch nad ydy cynlluniau Duw wedi cael ei hysgwyd na'i drysu mewn unrhyw ffordd. A dydy berthynas arbennig o hefo'i bobl ddim wedi oeri dim chwaith. Nid dyheu am gael dyddiau cyn yr haint yn ôl, dylian ni wneud fel Cristnogion, nid dyna'r atab i osod gobeithio newydd i ni. Na, edrych ymlaen gan hoelion sylw ar Iesu Grist, dyna be mae Hebreaid 12 yn ei ddweud. Iesu, yr un yma Duw trwy ddyfo wedi darparu cartre tragwyddol, gwlad nefol, dinas, gadarn i'w bobl, yr etifeddiaeth yna nad oes na neb na dim yn gallu dwyn oddi arna ni. A thrwy'r ysbryd glân, mi ddylia ni fel Cristnogion fod yn dyheu am hyn fel ag yr oedd Abraham. Achos trwy'r ysbryd glân, da ni wedi profi tamad i aros pryd yn barod yndo. Os da ni wedi credu yn Iesu Grist yn barod, da ni wedi profi daioni Duw. Maddeuant Duw trwy Iesu Grist a'i gariad o yn barod trwy brofiadau bywyd yn y byd hwn. Ond mae'r Beibl yn hannog ni i ddeheu am hyd yn oed yn fwy. Mae'r Beibl, fel tasa fo'n deud, peidiwch â gadael ar ôl y starter. Arhoswch am wledd, mae'r wledd yn dod garantid, achos mae'r un sydd wedi paratoi y wledd wastad yn cadw at iair. Y pwynt mae Hebreaid 11 a 12 gyda'i gwir yn ei wneud ydy bod Abraham a chredinwyr eraill yr Hen Testament sy'n cael ei crybwyll ym Mhenod 11 wedi ymddiried yn yw gan ddisgwyl rhywbeth gwell i ddod. Ond Iesu Grist, wrth gwrs, oedd y rhywbeth gwell hwnnw i ddod. Iesu Grist oedd yr un nath gyflawni holl addewidion Duw. A mi allwn ni heddiw ddiolch i Dduw bod y Testament Newydd wedi llenwi'r bylcha, os liciwch chi, nad oedd gan y bylcha mewn gwybodaeth, nad oedd gan Abraham, Isaac a Jacob. Oherwydd mae'r Testament Newydd yn egluro i ni beth wnaeth Iesu Grist, mab Duw, y Meseia, wrth iddo fo fyw, marw, dros di bobl ac atgyfodi yn fuddugoliaethus. A tystiolaeth y Testament Newydd, wrth gwrs, ydy bod aberth Iesu Grist yn cadarnhau i ni fel ag i Abraham nad ydy Duw a chywilydd o'i bobl. Ia, hyd yn oed fi, ym mhechoda, yn euogrwydd, y llanast ydw i'n gallu wneud, os ydw i'n perthyn i Dduw trwy Iesu Grist, does ganddo fo ddim chwilydd ohonai. Yn hytrach na bod a chwilydd o'i bobl, mae'r Duw byw wedi caru nhw a chariad di-derfyn, wedi cadw i gyfamod a'i air, ac wedi paratoi ar eu cyfer nhw,
trwy anfon I fab I ddod i'r byd. Y mab hwnnw ddaeth mwyn I bawb sy'n troi ato fo mewn ffydd gael ffordd I ddod adra, cael cartre tragwyddol yn hi ein tad. A dwi am orffan yn dyfynnu geiriau enwog Iesu Grist o Beibl.net, Ioan 14. Peidiwch cynhyrfu, medda Iesu wrth y disgyblion. Credwch yn yw, a chredwch yno fi hefyd. Mae digon o le I fyw yn hyf yn had. Byddwn I wedi deud wrthoch chi os nad oedd fel arall. Dwi'n mynd yno I baratoi lle ar eich cyfer chi. Wedyn dwi'n mynd I ddod yn ôl a byddai'n mynd â chi yno gyda mi. A chewch aros gyda mi. Dwch ni weddio I orffan. O arglwyddiw, da ni yn rhyfeddu at dy ddaioni di, at dy gadernid di, ac yn Iesu Grist bod y cyfan wedi ddarparu, wedi roi trwy dy ras di I ni gweitha'n pechoda a'n gwendida. Arglwydd, wnei di trwy dy ysbryd glân yn cynorthwyo ni beidio gobeithio mewn pethau gwag, peidio dilyn y byd wrth osod yn disgwyliadau, ond bod ni'n gobeithio bod yn ddisgwylgar yn edrach ymlaen at yr hyn yr wyt ti am I wneud. Yn yr oes hon ac yn yr oes sydd I ddod am dragwyddoldeb. Diolch nad wyt ti'n torri da ddewid. Diolch nad wyt ti yn anghofio dy bobl nac yn cywilyddio ohonyn nhw, ond y fod ti'n eu caru nhw ac wedi madda iddyn nhw am eu holl bechoda trwy'r hyn naeth dy fab anwyl Iesu Grist ar y groes. Cadarnha'n ffydd ni a diolch I ti am Abraham a'r ffordd yr amlygodd o y ffaith fod o'n disgwyl rhywbeth gwell a bod Iesu Grist wedi dod I roid y peth gwell hwnnw I bawb sy'n credu. Anfon dy ysbryd I weithio'n ddrymus I gynyddu'n gobaith a'n ffydd ni felly, achos bod ni'n gofyn hyn clod a gogoniant I denw di. Amen. Wel, diolch I chi gyd am ymuno. Dwi wedi deud blwyddyn newydd dda barod do, mi nes I yn y clip yna. Nes I recordio chydig ddyddiau yn ôl. Gobeithio bod chi gyd yn cadw yn o lew a da ni'n meddwl amdanoch chi, y rhai ohonoch chi sydd yn parhau I gael triniaeth neu hefo aelodau o'ch teulu yn wael hefyd. Da ni yn mynd I gael sgwrs Zoom ar ddiwedd y gwasanaeth, os gynnwch chi amser, os gynnwch chi awydd picio draw, mi allwch chi gysylltu trwy y ddolen ar wefan eglwysibroaled.com. A da ni ŵan am orffan yn canu neu'n gwrando ar emyn sydd yn disgleirio o ofal a gafal a darpariaeth Duw trwy Iesu Grist ar gyfer I bobl ym mhob treialon ac amgylchiadau anodd. Emyn 677 yng Nghaneuon Ffydd. Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth I, ond ymddiriedaf yn fy nyw, mae'r afael sicraf ry. Pob endith I chi.